Nelitum nangkodun thu. Hello. Oh, pilo ko. Jo, ne ta nonsi kethur pen exercise pen nang nang call phelo. Oh, ne ke balance ta ke pini ke-ik pu jo alam abang ke. Anke nang kani nang call ta mo lo ko. Ne pulong poisa ta char-em matik lo ne ke. Anke ne po ta hedi ekdom la reels kabonai thu ke ekdom therak dun rap meme ho, kesar aphuthak pen po mat. Ta ne po reels langdun ma ho. Ane kipu ta reject ya ne po ta klemri non pu ta. Tangte ne poisa balance ta aphan ne char-em nang ne pulong de. Ne pulong poisa char-em titik lo la. Ba, ne followers ta batpik lo le la jo. Pini an 10K le kai le di, reels kethom upload pen. Ake sardum si viral dap pini, viral dap lo. Non ove kimi atum ke nangpodun de, ake sar atum along ke. Ne ta mo ne si ba actor suman un dat de ma la ho. Ake sar achai nong si ba pangdo kecho-e pu. Inut bak arloso induk ops mong long on lok le ma la ho. Kesar kesar o elang jo, ne chu si lok pu sita Godrej with Frui pulote iksip lang. Kelang nora re kali lang eta. Sar sar o elang. Mon si bak, isi bak album along shooting long lok le ma la ho. Aja no. Pini ke 10K papali vek bodi. Non reels isi bonaipo, upload dun chok ke. Ake sar achai nong atum si ba pangdo kecho-e pu alam do, hero kesar pu ma do chethan ke. Hero ning sar lo pupe ke ho. Kita chepa viral dun tut nang la. Dun lo ho. Oh, hala. So. I am a disco dancer. I am a disco dancer. I am a disco dancer. Zindagi. Oh. Ada prang, prang ta la ekdom reels abonai si po mat. Po mat rong asor ateng pu phel hu. Ekdom kesar aphuthak pen chi po mat. Kopilo ante nang adap prang prang ekdom ke ante. Lalo non eta kehingno aphan kali mati. Komane arloso aphan katponjui nangpu aphan kali mati ne ke. Na hello le bang. Ha risomar atum ta sarpimar aphan katponjui. Ha sarbura atum ta ha korjang aphan katponjui. Titi lo le lo ho. Lasi lason abemar ke non ta inut banghini along dokoklo. Lasi nang ta ington melo, kesar aphuthak pen ke ingtondun melo. Non Kiara Timungpi ta amethang pen ka viral kali mati hala ta. Non itum akesar atum pen kekan rap si ka viral mati hala ta. Lake lale sita nang ta sartang rulo mati ko, nang ta buji nangpo, therak melo alam abang ke. Lasi nang ta ingtondun melo. Kosonsi ne kangton. Lasi lahai kam ingtondun non pulo mati ko ne ingthanlo ke. La kali ne kelang lang lang ingjir rino de. La nangpo aphan nang lason alam heno ma nang kaningje nai. Nang heno ma nephan nangthan nai abang. Kan ta ma da. Da. Damot. Nephan si nang apere. Anang pipe daji. Nang dodun long ke na. Nephan mo nangpi lason nangchedan ri lapen nephan lason nangturi. Nepo aphan kopi alam methan pensi lahai kam pachu thegi. Mai, hidi judet ong. Nesi therak un nang rem. Ai, ne chokche piklo. Ne joina pen, ne sopo ta therak nang rem asong. Bang ta thethanglo ke. Jirpi jirpo atum inut kipu pen kacharjun-e pu tahai. Lasi, arnivang ta nephan nangchokuver. Ne ta chelar pinangpo, athe ne ta sartanglo. Pining an ke ningkan thomkep ra pho pen pen ne arta ta. Apotsi ne actor kemandunji pu abang ke, akemangdun abang chokche. Lasi, ne sopo aphan thanpo. Ajat alam sitame chethan chingvai nangkok. O Jorsong, dak vangtha. Ram lo. Oh, kabai ni tha. Ne nangphan nangkehang ke. Ahok lo. Nang ta the tanglo, lapen ding tanglo, lapen osomar tanglo. Lapen apotsi nangphan ta jirpi jirpo atum inut banghini nang-ichu pen apotsi nang ta therak kok tahai pupo. Apotsi pini pen ke neli ta lahai akam abang ke klem pilo. Lasi pini pen ke reels kabonai tang, video kabonai abang ta klem pilo. Lapen nang ta ne kedamtang keklem an pen ke nang ta jirpi jirpo pen inut nangkipu, inut nangkipu pen atherak, atherak tangring nangdodun nangkoklo. Apotsi nephan ta nangdi adet non. Lapen non kevangji lang bong an ke, lason abang ke klem pilo, chomatha thelo. Ning arong lo po, nang ta lahai akam pen kache-o thek apot. Ne ta jirpi jirpo atum along pen ta ne therak anjok thot. Balance ta avelo ti pu ne ke yo. Balance ithap aphan poisa do tem tha. Poisa ne mo an nangthap de. Dah non ke dah. Do hui chelang kan mo. Exam ta nanglelo.